Ньукуолун. Биир сааскы ылааҥҥы күн Алаасаптар дьиэ кэргэн айылҕаҕа сынньана бардылар. Ура, биһиги айылҕаҕа пикниктыы бардыбыт. Пикниктыы диэмэ, Ньукуолуннуу бардыбыт диэ. Аҕа, ийэ, Ньукуолун диэн тугуй? Ньукуолун диэн сахалар сайыны көрсөр күннэрэ. Оччоҕуна сайын буолла да? Оннук. Ол эрээри сир тоҥ буолан билигин да сөрүүн, онон сыгынньах сүүрбэппит. Оҕолор, көрүҥ эрэ халлааны, хайдах өҥнөөҕүй? Халлаан күө. Сөп, маладьыас. Оттон былыттар хайдах өҥнөөхтөрүй? Маҕаннаннаахтар! Сөп. Аны көрүҥ эрэ, мастары, оту хайдах өҥнөөхтөрүй? От күөх! Маладьыастар. Оттон күн хайдах өҥнөөҕүй? Саархай. Сөп. Оттон массыынабыт хайдах дьүһүннээҕий? Кыһыл! Ньии, оҕолорум маладьыастар. Айылҕаҕа тахсан игирэчээс кулунчуктар сарыылана сардаана оонньуу сылдьаллар. Ийэ, аҕа, туга аһыыбытый? Шашлык буорабыта. Тоойуом, сахалар Ньукуолун күнүгэр үгэс буолбут астарын астаатым. Көрүҥ бу, кус миинэ, кус этэ, өссө алаадьы уонна саламаат. Мм, минньигэс баҕайы сыттаах. Оҕолоор, остуолга олоруох иннинэ маҥнай сирбитигэр алаадьы ууруоххайыҥ. Тоҕо сиргэ алаадьыны уурабытый? Тойон, ол аата биһиги сиэри-туому тутуһабыт диэн буолар. Сир-дойду эбэ иччилэрин күндүлүүбүт, көҥүл ылабыт. Бу курдук Алаасаптар дьиэ кэргэн олус үчүгэйдик үөрэ-көтө Ньукуолуну көрүстүлэр.